Jatuh tarus, ade. Ade jatuh tarus. Kenapa? Aduh, terima kasih, Sony 435. Thank you. Tinggi, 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 tinggi. Bola. Tenang, eh. Bermain tenang. Ade, ade. Masuk ke sini, bagaimana? Lando. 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 Hei. Lando. Anjang, Ando, tenang sa, Ande. Jalan-jalan saja. Jovan sih, biasa sa Jovan. Biasa kalau dia tinggi makanya. Hop, hop, hop. Bisa, Bos. Sorry, sorry. Marcel. Tidak bisa. Aksi keluar Entos nomor punggung 9, masuk Dio nomor punggung 6. Tap-tap layar dong, tap-tap layar. Tenang, tenang. Tenang, eh. 8 mundur. Layar dong, tap-tap layar. Oke, thank you. Gerakan, gerakan, jalan, jalan, jalan. Tiga, tiga. Tiga. Bebas, bebas. Jalan. Ya. Tenang, tenang. Siap, nomor 10, oke. Tenang saja. Tenang, tenang. Siap, siap, siap. Masih baru 0-0, babak pertama. Semangat. Bebas. Siapa sih? Yang dua. Coba tenang, tenang. Tukar, tukar, masih tukar. Wah. Dia punya Philando. Woi, kamu bae-bae. Jerry, Jerry. Jerry. Bebas, bebas, berjalan, cepat. Iya. Jangan satu kali. Kalando, Kalando. Dia bola, Kalando. Datang saja, oi, datang aja, datang. Kalando. Hei! Yang pancing emosi boleh. Yang pancing emosi. Atur, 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 sudah. Rebut, datang. Rebut. Itu namanya trik. Fokus isi bola deh, baktola sa. Jang isi bola, baktola, baktola sa. Sambil bale herang lai. Iyo, aneh. Au, ini yang cabu lampu. Demikian babak pertama dengan skor sementara Reno FC 0, Giants 0.